Katen edin janında turmuz mine. Katen edin bäri kazılgan. Bugün mine uje 16 oktyabr jılu äli jok Ayegüzde. Centralni katenede jılu jok. Mine bärin jaz boyu jatıp jatıp sentyabrde mine kazdı. Jılu jok, üyimiz suuk. Bärimiz po очереди ауырып жатırmız. Mine bizim katenedin состояниесi osılay. Bär jerin bärin mine kazıp tıstağan. Ол жабылмаған. Жаз бойы еш нәрсе жасаған жоқ. Сентябрьден бастап осылай міне котельниді не жерді қаза бастадық. Тура отопление жақындаған кезде сентябрьде жердің бәрін үстіп қаза бастады. Осындай состояниемен біз қазір міне отоплениесіз отырмыз. Үйіміз суық, ешкім халықты тыңдамайды.